В сельском поселении Барсуки простились с погибшим в Донбассе Илезом Ташхоевым. По поручению главы Ингушетии Махмуда Али Калиматова похороны посетили представители администрации главы и правительства республики, Народного собрания, Кабинета министров и военного комиссариата. Они выразили семье погибшего соболезнования. خذ حوالي لو في دولتون ديان يرحل خيبة لو جش دولتون لو خلهم دير هنياس إجر خلا ديان لأن دعاه قواش الشانة خلده المسار خلده ولا خل هذا ديان سوق تديش يخد الدلقة خون ديان يعني قواش ربالشان هنا دلي بيقام مسد هذا إماش داق لواتش هم قش ماش ك ظلم وغام تشوير شيء ويقمن صلاة ويقمن بقوة دعوة خا شيء والله نيس نقول دال ديا أول ما يسمع دال شيء دال يسمع أول خو ون وارس بس أشار دال إيمان ساب اللود ستو دال ساب اللود دان وي فتشها يهم جو خوهنت يتجو أتكم بوش أستهم أوس حبيخك وي правительство, администрация, парламент, депутаты, регион, садихкат. Я хам харш сагат хашсан халдир. Важе сатводис. Вай емет гизлислиш ми онадали. Далее смал совод халду. Я сабр шан маснена. Семье погибшего оказали помощь в виде материальных выплат, а также содействие в транспортировке, организации похорон в соответствии с мусульманской традицией за счет средств из Национального фонда развития региона.